Де дийнах, шо шарах хӀуттуш, куьйгашна юккъехула хьерсалу гӀум санна, бӀаьрг тӀекхиа ца вуьтуш дӀайоьду зама. Мел сиха хьийзарх дахар чӀург, зама мел хала хиларх, халкъо шен эсехь даим ларйина халкъан хьанал, тешаме, майра хиллачу нехан цӀераш. Уьш вайн къоман дахар къагош долу седарчий санна, халкъан нийса некъ хьоьхуш бу шаьш динчу гӀуллакхашца. Царех цхьаъ ву нохчийн гӀараваьлла Ӏилманча Мациев Ахьмад. Нохчийн йоза кхоллалучу муьрехь хьалхарчу могӀарехь лаьттинчарах цхьаъ ву Мациев Ахьмад. Вайн меттан фонетикин, морфологин, лексикин, синтаксисан, диалектологин Ӏилман дакъош талларехь йоккха ларйитина цо. Ахьмад вина 1902-чу шарахь Соьлжа-ГӀалахь. Жима волуш дуьйна кхолабелира цуьнан Ӏилмане безам. 1904-чу шарахь Ахьмадан бералла дӀаяханчу цӀа чохь схьайиллира реальный училище. Ахьмадан дас схьаеллийтира иза. Цу хенахь республикехь дешаран хьукматаш тоьуш яцара. Шен хенахь цу училище деша хӀоьттира Мациев Ахьмад. 1926-чу шарахь нохчийн издательствехь технический редактор балха хӀутту иза, ткъа цуьнан дахарехь коьрта дакъа дӀалоцу нохчийн мотт Ӏаморо. Цхьа а лексикографический белхаш бацара цу хенахь, цхьа массарна а дика вевзаш волчу Пётр Карлович Услара арахецна нохчийн-оьрсийн дошам йоцург. Дошам хӀоттош Мациев Ахьмад чекхваьлла вайн мехкан массо а кӀошташкахула. Цо баккхийчу нахе хоьттура ширделлачу дешнех, церан маьӀнех лаьцна. Вайн меттан нийса яздаран хьелаш тодан тӀелецира цо. Иштта кицанаш, ира аларш шира дийцарш гулдарехь къахьоьгура. Ахьмад къахьегар бахьана долуш 1927-чу шарахь араелира нохчийн-оьрсийн дошам. 1937-чу шо кхаччалц и дошам кхиорехь, нисъярехь болх дӀабаьхьира цо. Ахьмад Гихаевич Мациев вай уггаре а тоьллачех Ӏилманхо хилла. Цо беш болу болх уггаре хьалха дошамаш язъярна тӀехь лексикографи олу цунах оьрсийн маттахь. 1927-чу шарахь дуьххьара нохчийн меттан, нохчийн-оьрсийн дошам язйина цо. Цу хенахь и вайн йоза латинийн йоза хилла. Дукха хан йоцуш бен вайна юха и карийна а дац, вай цӀера даьхна а, доьхна а, дӀаса даьржина а вай лелла дела. ХӀинца интернет бахьана долуш, и кара а йина вайна, вай йоьшуш ю и, пайда оьцуш ю и. Цул тӀаьхьа орфографи дошам язйина цо 1940 шарахь. Иштта. ТӀаккха йоккха дошам язъян волавеллачул тӀаьхьа вай цӀера дахар а хилла, цӀера даьхна вай, и болх юкъах бисина. Делахь Ӏилманхочо ша беш болу болх саца ца бо цкъа а, цигахь ша волчу хенахь гуттар а дешнаш гулдеш, дехьуш, дӀаяздеш цо болх бина дела, вай цкъа ма-даллинехь, 1961-чу шарахь Москвахь йоккха дошам араяьлла цуьнан, нохчийн-оьрсийн. Цу тӀехь 20 000 сов дешнаш хилла, вай керланаш а, ширнаш а тӀехь. ХӀинца и дешнаш цо дӀаяздина ца хиллехьара, вайна дукха дерш хууш хир дацара, хӀунда аьлча мотт хийцалуш бу, техника, говзалла, Ӏилма а хийцалуш хиларе терра, цхьадолу дешнаш дӀадовла. И вайна боккха пайда болуш, онда болх бу и. Тахана а цуьнан мехалла яйна яц вай. ХӀинца а вай цу тӀе а тийшаш пайда оьцуш бу. Цул тӀаьхьа йоккха оьрсийн нохчийн дошам язъян волавелла и, амма воккха ша хиларе терра, ша деш догӀна дӀадаха дезаш ду-кх вай кху дуьненара. Хьавалар нисделла и болх кара са хьеса чекхбаьккхина. Цо и чекхбаьккхинчул тӀаьхьа и ши автор волуш 1968-чу шарахь Москвахь йоккха дошам араяьлла, шена чохь 40 000 дош долуш. Оцу массо а дешнех вай тахана пайда оьцуш, дошамех пайда оьцуш бу, Дала мукъалахь. Цуьнан и дешнаш Дала сагӀа дойла, Дала маре дуьллийла уьш ду. Вуьшта и оцул а сов цо а очерки лексикографии чеченского, лексикологии чеченского языка аьлла, болх язбина. Цу тӀехь массо а вай дешнаш а, синонимаш, омонимаш, антонимаш боху, и массо а дакъош дийца а дуьйцуш, цуьнан мах хадийна. ТӀаккха чӀебарлойн диалектах толлуш кандидатский а яздина цо. И защита а йина, кандидат хилла и. Ас болх тӀехь пайда а оьцуш, вуьшта а ша бинчу балхехь пайда а оьцуш, ас дош вай хьахийна йолчу нохчийн-оьрсийн дошам тӀехь чаккхенгахьа йоцца грамматикин очерк ю цуьнан яздина. ХӀинца а вай Ӏилманхоша а, аспиранташа а, магистранташа а пайда а оьцуш ду. Ӏилман болх барал совнаха нохчийн меттан Ӏамат яздина. Вай цӀе цӀа даьхча, 1957-чу шарахь цо йоьалгӀачу классана яздина Ӏамат ю. ЧӀогӀа дика яздина, хӀинца таханлерчу тӀехь хьаьжча дуьйхьна, вай чолхе яьккхина хали хетало, цуьнан дукха чӀогӀа атти, хази, аттачу маттахь, берана самукъадер долчу кепара яздина а ю. Делахь Ӏилма хийцалуш хиларе терра вай хӀинца керланаш яздина. Оцу тӀехь дуккха а яздина дешнаш суна хетарехь, вай охьарчу диалектехь ма-аллара а долуш хийтара суна. Масала, гӀовла боху вай, гӀойла вай ма-аллара яздо, лойзан олий, ой яздеш меттигаш дукха ю цуьнан. Цундела и санна йолу Ӏаматехь пайда а оьцуш язъян езара вай, тӀеязъеш йолу Ӏаматаш а. ХӀунда аьлча дуккха а хьехархоша нохчийн маттахь вай язъеш ерг тахана жимма чолхе хьо, вай мотт кӀезиго буьйцуш хиларна, чолхе хьо ю олу. Цундела беро дӀалоцурна долчу аттачу кепара язъян езара вай уьш дукхерш ду. Иштта воккха а, уггаре хьалхарчех а вай лоруш волу Ӏилманхо хилла Ахьмад Гихаевич Мациев. Дала декъал войла и. 1930-чу шарахь Мациев Ахьмад Нохч-ГӀалгӀайн Ӏилма-талларан институтехь меттан, литературин секторан куьйгалла дан хӀоттийра. Оцу шарахь цо юкъараллин политически лексика юкъалоцуш яздина йолу терминологин дошам араелира. 1932-чу шарахь арахийцира кхаа меттан дошам, бацой дешнаш оьрсийн, нохчийн маттахь кхетош. 1961-чу шарахь Москвахь арахийцира 20 000 дош долуш дошам. Ахьмадан дахарехь уггаре мехала болх бара иза, хӀунда аьлча цу тӀехь 20 шарахь сов къахьегнера цо. Мациев Ахьмад дуьнен чуьра дӀавалар хилира 1968-чу шарахь. Шен балха тӀехь дӀавелира иза. Нохчийн меттан кхане сирла хиларе сатийсинчу Мациев Ахьмада хьанал къахьегна вайн меттан хьал тодан гӀерташ. Иза иштта хиларан къеггина тоьшалла ду цо шена тӀаьхьабитина мехала белхаш. Ша кху дуьненахь яьккхинчу кӀеззигчу заман чохь Мациев Ахьмада язбинера 55 Ӏилман болх. Ткъа 2021-чу шарахь вайн куьйгалхо волчу Кадыров Рамзан омарца Мациев Ахьмадан дошам буха тӀехь арахийцира «Керла нохчийн меттан нийса яздаран коьрта бакъонаш» цӀе йолу нийса яздаран бакъонийн гулар а, нохчийн меттан орфографин йоккха дошам а. Иза вайна а, вай тӀекхуьучу тӀаьхьенна а йоккха лар ю Мациев Ахьмада хӀокху дахарехь йитина, мел заманаш хийцаяларх а йовр йоцуш.